Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъахэ, фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, си лъэпкъэгъухэ. Ди пщыхьэщхьэ нэтынхэм адэкӏэ пыдощэ. Си гуапэу нэӏуасэ фхузощӏ нобэ ди студием и хьэщӏэхэу ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэм. Ахэр Азнаурхэ Атмиррэ Къуршэхэ Мухьэмэдрэ. Мухьэмэд, Атмир, къеблагъэхэ. Хуабжьу ди гуапэщ нобэ нэӏуасэ зыфхуэтщӏынуху. Фэ мы макъамэ ӏэмэпсымэхэм, цӏыхубэ макъамэ ӏэмэпсымэхэм фыхуоджэ. Атмир, уэ зэрысцӏыхумкӏэ къафэм зыхубогъасэ. Зэрысщӏэмкӏэ, уэ Къэбэрдей щӏыналъэм укъикӏауэ ди дей ущоджэ, тӏэкӏу дыхэгъэгъуазэ. Дауэ укъэкӏуа хъуа Къэрэшей-Черкесым? Мы еджапӏэ сыздэкӏуам си набирать ящӏтэкъым, ну, илъэсым сыкъащтэтэкъым хореографие сытым икӏи мыбыкӏэ ансамбль сыхэтат сэри икӏи си сызыгъэсам муэду мыстыр къысхуищӏа, нэӏуасэ къысхуищӏа. Нэӏуасэ гуэрым муэдэ еджапӏэ щыӏэщ, муэдэм щӏэтӏысхьэ нэхъыфӏщ жари икӏи ауэдэу сыкъэкӏуа хъуа. Илъэс дапщэкӏэ укъэфа зэрыхъумкӏэ ансамблым ухэту? Илъэситхукӏэ сыкъэфа. Сыт хуэдэ къафэ вгъэзащӏэхэтэр? Убыхскэ дгъэзащӏэт, къафэ дгъэзащӏэт, лъапэрисэ, ислъэмей. Адэкӏэ нэгъуэщӏ гуэрхэри, уджхэш, ахэр дгъэзащӏэт. Зэрыхъумкӏэ, мыдеж хореографие ӏэщӏагъэр зэбгъэгъуэтурэ абы адэкӏэ пыпщӏыра? Тӏэ, си диплом къэзлэжь сыхуеджэу сэ езым згъэсэжыну сыхуей. Абы къинэмыщӏауэ, макъамэ ӏэмэпсымэхэри къыдэбгъакӏуэрэ? Сыт Тӏэ, зызогъасэ, Тхьэм жиӏэм. Мис бэрэбанауэм, бэрэбаным зызогъасэ. Пхъэцӏычми зызогъасэ, Тхьэм жиӏэм. Фэйтӏур дауэ фызэхуэза хъуа езыр? Уэ етӏуанэ курсым ущоджэ, Мухьэмэд япэ курсым щӏэтӏысхьа къудей. Дауэ фызэрихьэлӏа фэйтӏур? Сэ етӏуанэ курсым сыщӏэтӏысхьэжауэ сыщӏэсу, мис Мухьэмэд къыщӏыхьа, сыщӏэтӏысхьащ, моду-моду. Сыт жери икӏи сыбгъэдыхьэр икӏи адыгэт, ныбжьэгъу къэсщӏынщ жысӏэ икӏи сыбгъэдыхьэр икӏи ауэдэурэ дызэрыцӏыхуа еджапӏэм къыщӏыхьауэ. Куэд фыхъурэ адыгэ щӏалэ цӏыкӏухэр фызэрыӏыгъыу фыщытахэр? Щӏалэ цӏыкӏуих дохъу, Тхьэм жиӏэм. Мухьэмэд, уэ етхуанэ классым къыщыщӏэдзауэ пшынэм уоуэ зэрыхъумкӏэ. Япэ дыдэу мы пшынэм и макъ щызэхэпхар сыт щыгъуэ? Итӏанэ, нэхъри хэт абы ухуэзгъэушар, сыхуеджэн, нэхъри ар ӏэщӏагъэ сщӏын жэуэ, дауэ уигу къызэрыкӏар? Къущхьэ Дунят пшынэ еуэу зэхэсхати, нысашхэм дей сигу ирихьри, абы иужькӏэ пшынэ сеуэн жоуэ ӏэмал сщӏат. Абы иужькӏэ школым ар ӏуту къыщысцӏыхум, кружок иӏэу къыщысцӏыхум, и дей сыкӏуэн щӏэздзэри, гъитӏкӏэ абы и дей сыкӏуэрэ зезгъэса. Итӏанэ абы иужькӏэ нотэхэр колледжым щӏыхьэн згъэхьэзыру ноти сцӏыхун хуейти, Къущхьэ Айсэн Мадинэ и дей сигъэкӏуа, абыи гъитӏ и дей щызгъэцӏыхури сыщӏигъэхьа еджапӏэм. Мадинэ музыкальнэ еджапӏэм епхауэ лажьэтрэкъэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ? Музыкальнэ, детский музыкальнэм лажьэт. Нтӏэ, экзаменхэр бытри, колледжым укъыщыхута? Колледжым сыщӏыхьа нэужь зымыстэ жиӏауэ Атмир сигъэлъэгъуащ колледжыр, сыт схуэдэ кабинет иӏэ сигъэлъэгъуа, ныбжьэгъухэм къысхуигъуэта, и ныбжьэгъухэр си ныбжьэгъу хъуа. Сыт-тӏэ, уи пшынэр дэнэ къипха, абы и хъыбари къытхуэщӏ мыр? Адыгэ пшынэ, осетин пшынэ, дауэ зэрыщытыр? Мы пшынэ осетинскэ пшынэщ. Ди къуажэм зы щӏалэ цӏыкӏу пшынэ еуэти икӏи йоуэ, Лӏымахуэ Алий и цӏэр абы. Абы и пшынэ ищэжу къыщысцӏыхум дегурыӏуащ мазитӏкӏэ ныкъуэ-ныкъуэр еттыжынуи, апхуэдэу къэсщэхуауэ хъуа. Сытми къэблэжьыр ептыжурэ? Естыжурэ. Къэзлэжьыр естыжурэ пшынэр сэсей хъуащ. Мухьэмэд, дэ зэрытцӏыхумкӏэ уэ уеджэ къудейкъым икӏи уолажьэ. Абы и хъыбарми дыщыгъэгъуазэ, дауэ лэжьэн зэрыщӏэбдзар, дэнэ узыдэлажьэр? Мурадковэ Мадинэ къысхуищӏат пшынауэ дыхуей жари я ансамбль театр танцы жэуэ. Сэри сымыгупсысу мыпхуэдэ ансамбль сыхыхьэну сыхуейти, сэри защӏэздзэрэ сахуэкӏуа, хуэм цӏыкӏуурэ. Программэри зызогъащӏэ. Псори программэр згъэцӏыхун сыпылъщ. Ар Меркурий фӏэщыгъэцӏэр зиӏэр аракъэ къызэрызгурыӏуэмкӏэ? Аращ-тӏэ. Нтӏэ, дауэ зыбужьа? Мис уеджэурэ икӏи уолажьэ. Мы зэманым дауэ зыбужьа хъуа? Зы махуэ сымыкӏуэу адрей махуэм сокӏуэ. Уступкэ гуэри къысхуащӏэр. Учительхэр мыстщи, ахэри уступкэ къысхуокӏуэр, и зы работэри къысхуокӏуэ уступкэ. Махуэ къэс улажьэрэ зэрыхъумкӏэ? Тӏэ, солажьэр. Сыт вгъэзащӏэхэр абдей? Махуэм дыкӏуэмэ, сыхьэткӏэ репетицэ диӏэщи, отрабатывать дощӏ мыстхэр, къэфакӏуэхэр къыдогъафэ, я убыхскэти, абхъазскэти, ахэм дахуейурэ къыдогъафэ и ансамблыр. Нтӏэ, зэрыхъумкӏэ, Кавказым и макъамэ псори къывогъэкӏ, ауэ фэ нэхъ фпэгъунэгъур сыт, нэхъыфӏу флъагъур сыт ахэм ящыщу? Ансамблкӏэ жыхуэпӏэр. Езыр, уэр дыдэм. Уэрэдхэм абы нэхъ сфӏэфу яхэтыр абхъазскэращ, макъамэ дахэхэр сфӏэфӏщ абхъазскэхэм яйр. Мухьэмэд, зэрысцӏыхумкӏэ, уэ цӏыхухэм я хъерхэри яхубогъэдахэ. Апщыгъуэм и дей пшынэ уеуэ къудейрэ е икӏи удежьурэ? Дауэ зэрекӏуэкӏыр? Пшынэ щыдежьуи щыӏэ зэрыхъура? Нтӏэ, дэ ди лъэпкъыр къапщтэмэ, адыгэ лъэпкъыр, цӏыхухъухэр, щӏалэ цӏыкӏухэр пшынауэ апхуэдэу ди куэдкъым. Дауэ къыпщыхъурэ уэ ар? Мыр цӏыхухъу ӏэщӏагъэ, хьэмэ нэгъуэщӏу уегупсысрэ? Ар тӏуми я ӏэщӏагъэу щытын хуейщ. Дауэ жыпӏэмэ, мыст щӏалэм нэхъ къару иӏэщи, пшынэри зытришыфыну нэхъ мысту, ну, мысхэри, фызхэри еуэну щытын хуей ахэм дауэ зэрыжысӏэнур, моуэ щабэу еуэну сытхэми псори ягъэдэхэнущ ахэми. Сытми я еуэкӏэхэр зэщымыщыфу Тӏури зэщымыщыф-тӏэ. Атмир, уэ пшынэм зебгъэсэну угугъэкъэ? Уей, си гугъэм сэ езы дыдэм пшынэ сиӏэщ, пшынэжь, адыгэ пшынэжь дыдэ. Ди анэшхуэм къызитыжауэ сиӏэ. Сытми фи унагъуэм иса мы лъэпкъ макъамэхэм хуэӏэрыхуэхэр ара къызэрызгурыӏуэмкӏэ? И шыпхъур къыхуащэхуат пшынэ икӏи мор и шыпхъур еуэтэкъым-тӏэ. Ти шифонерым дей зыдигъэпщкӏухьурэ пшынэ еуэкӏэ зригъасэ икӏи хьэгъуэлӏыгъуэхэм яшэурэ мис апхуэдэурэ цӏэрыӏуи хъуа икӏи пшынэ пшынэфӏи йоуэ иджыпсту. Нтӏэ, и гуапэу къыщӏэкӏынщ уи анэшхуэм уэри мис мы лъэпкъ щӏэнхабзэм куууэ узэрыхэувар. Нтӏэ, и гуапэм уей пэжщ. Иджыпсту езыри еуэжыркъым, ауэ Схуеуэ жысӏэу щытмэ, схуеуэну жиӏэм. Атмир, тӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэу цӏыхухэм уесэжа? Фэ фи дей дыдэм хуэдэу щыт, мыдей е зыгуэркӏэ дызэщхьэщыкӏрэ? Пэжу жысӏэнщи, зым. Ауэ адыгэхэм хабзэ тӏури зыщ, ауэ псэлъэкӏэр зэщхьхэкъым. Мащӏэ зэщхьэщокӏэрэ псэлъэкӏэхэр? Тӏэ, зэщхьэщокӏ тӏэкӏу. Нтӏэ, фыкъыддэгуашэ, иджысту фоджэ щӏэныгъэ зывогъэгъуэт, адэкӏэ гупыж гуэрхэр фиӏэу къыщӏэкӏын, зыгуэрхэм фыщӏэхъуэпсу къыщӏэкӏын. Ахэм тӏэкӏу дыщывгъэгъуазэ. Уей, дымыщӏэ пэжу жысӏэнщ икӏи дыхуейт цӏэрыӏуэ дыхъуну, нысашэшэж дыкӏуэу едгъэкӏуэкӏыу хьэгъуэлӏыгъуэхэр. Апхуэдэурэ мис сэри пшынауэм зезгъэсэну сыхуейт. Сэ си щхьэкӏэ къэсщтэнщ икӏи сыхуейт моуэ псоми сыкъацӏыхуу, мис фӏы дыдэщ, мис мыращ жаӏэу, мис апхуэдэу си цӏэ фӏыкӏэ къраӏуэу сыхуейт. Сытми лъэпкъым и тхыдэм мис мыхуэдэу макъамэ щӏэнхабзэкӏэ адэкӏэ пыфщэну фыхуей. Хэт фызыдэплъейхэр, Мухьэмэд, хэт узыдэплъейр уэ? Хэт зи пшынэ еуэкӏэ уигу ирихьрэ? Сэ пшынэ еуэкӏэ сигу ирихьхэр Абазат жэуэ щыӏэщ зы пшынауэ, фӏыщу йоуэ. Напшева Аминат жиӏэу щыӏэ, ари дахэу йоуэр, ари и пшынэ макъыр сигу ирохьыр зэреуэр. Уэр дыдэр зыкъэпщтэжмэ, къыщыщӏэбдза къудеймрэ иджырэ? Щӏэздза къудейм сэ ӏэпищкӏэ зрагъасэурати, ӏэпищкӏэ згъасэу зезгъасэурэ гъитӏ сеуэри, итӏанэ нотэ згъэцӏыхун Мадинэ деж щыкӏуам ӏэпитхури тезгъэувэн хуей хъуати,. Хуэм цӏыкӏуурэ мазэкӏэ тезгъэува, сеуэн щӏэздза. Тӏэ, зэщхьэщыкӏын, апщыгъуэм зэреуарэ иджыпсту зэреуарэ къэсщтэнщи, апщыгъуэм зэреуа, например, обычно моуэ сеуэт, дауэ зэрыжысӏэну, вообще гъэдэхэни сыти хэмыту сеуэт апщыгъуэм. Моуэ тӏанэ абы иужь щыкӏуам ноти сыти згъэцӏыхун щӏэздзам, нэхъ богату моуэ, дауэ зэрыжысӏэнур. Нэхъ зэщӏэжьыуэ иӏэу. Тӏэ, мыстри ӏэ сэмэгури дэгъусэу, щӏэздза къудейм ӏэ сэмэгур дэгъусэу сеуэтэкъым. Тӏанэ щыкӏуа Мадинэ сригъэсащ ӏэ сэмэгум. Сытми тӏури зэхэтмэ? Нэхъ дахэ мэхъу, тӏэ. Нэхъ дахэ. Нэхъ ини, нэхъ уеуэфыну. Мис а къибгъэкӏ макъамэхэм яхэт нэхъыфӏ дыдэу плъагъу? Яхэтщ, тӏэ. А макъамэм и цӏэ Ислъэмей сфӏэфӏщ, Лъапэрисэ сфӏэфӏщ. Всё, тӏани иджы зыгуэрхэри сфӏэфӏщ. Чеченскэхэр сфӏэфӏщ, я мыстхэ, дагестанскэ. Псори по-разному, я феплъмэ, псоми я пшынэ еуэкӏэр зэщхьэщокӏыр. Например, шэшэнхэр зэреуэрэ, дагестанхэр зэреуэрэ, дэ дызэреуэрэ. Псори зэщхьэщокӏ, убыххэри псори. Мухьэмэд, уи адэ уи анэм къыбдалъхуахэм унагъуэшхуэм укъыхэкӏа, сэ сощӏэ. Зэкъуэш-зэшыпхъу куэд фохъурэкъэ, сымыгъуащэмэ? Зэкъуэшитху дохъур. Зэкъуэшитху фохъу, шыпхъу цӏыкӏу фимыӏэу. Ахьа. Дауэ хущыт мис мы уи пшынэ еуэкӏэм, уэ узыхэтхэм? Яфӏэфӏыщэу къызодэухэ, пхъэцӏыч къащтэри къыздоуэхэ, къеуэ жари сагъэтӏыси срагъауэ. Мыст зыгуэрым день рождения, мыст и махуэ къынэсмэ, си къуэшхэм сыхэм сахоуэ щызэхэскӏэ а гуп цӏыкӏум. Зрагъэсэну хуейхэкъэ-тӏэ? Сымыцӏыху зэи сеупщӏакъым, апхуэдэм жэуап естакъым иджыри. Ну, адыгэ пшынэм къибгъэ, адыгэ макъамэр я гум дэхьу, я псэм дэхьу щытщ. Я фӏэфӏ цӏапэщ. Уи адэ уи анэм-щэ? Ар дэра къеуэ жари сыпари сызмыщӏэкӏэ сыкъагъэтӏыси срагъауэ, уэрэд гуэрхэр хужызоӏэ. Иджы къыддекӏуэкӏхэм къинэмыщӏауэ къивгъэкӏыну фыпылъ пасэрей адыгэ макъамэхэр? Пасэрей макъамэхэми доуэ, дыщтурейхэми доуэ. Пасэрей макъамэхэр замыкӏуэдыжыным дыпылъщ. Сыту жыпӏэмэ, а пасэрей макъамэхэращ къызыхэкӏар дыщтури дзэуэ япэрей дыщтурейхэр. Ара доуэщ. Цӏыхухэм я хъерхэр щывгъэдахэм и дей, сыт нэхъыбэу къызыщӏэлъэӏухэр, псом хуэмыдэу ди нэхъыжьхэр? Си нанэ дахэ къолъауэхэ, ахэм дахоуэ. Къэжыхь жауэ щыӏэщ, мыст уэрэд, мыст къафэжь, ахэми дахоуэ. Мыст мысхэр, щӏалэхэр, дыщтурейхэр, молодежнэхэр, мыст нэхъ псынщӏэу деуэу моуэ лъапэрисэ сыт а моуэ мыстхэм нэхъыжьхэм дей тщыхуеуэм дей моуэ хуэму яхуеуэну яфӏэфӏщ. Сытми псоми я гум фызэрынэсынум фыпылъщ. Да, догъэдахэ я нысашэ сытхэр псори. Иджы дыхуейт макъамэкӏэ, пшыналъэкӏэ фыкъыддэгуэшэну. Сыт нобэ тхуэвгъэхьэзырахэ, сыт зэхевгъэхунур ди цӏыхухэм? Лъапэрисэ дыфхуеуэнущ, да макъамэ гуэрэхэми дыфхуеуэжыну, абы иужькӏи зэрыхъущ псори. Атмир, Мухьэмэд, Тхьэ фигъэпсэухэ, нобэ ди пшыхьыр тхуэвгъэдэха, фэ фызэрыхуей дыдэм хуэдэу, пшынауэ цӏэрыӏуэ, къэфакӏуэ цӏэрыӏуэ фыхъуахэу Тхьэм дигъэлъагъу. Уигъэпсэу. Къыдэплъа псоми фигу къызогъэкӏыж, нобэ ди студием и хьэщӏащ ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэу Азнаурхэ Атмиррэ Къуршэхэ Мухьэмэдрэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къывит си лъэпкъэгъухэ.